lai, ka rak rel lai. Nan hmai ah khin nan hmai khua ah khin rak kal u law nan va luh pah ah khin cit bal rih lomi laa fate nan hmuh lai. Cucu a hri va phoih u law ka nolh lai. Cucu a hri va phoih u law hika ah hin ratpi u. Pakhatkhat nih zeicahdah mah khakha a hri nan phoih an i ti tik hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u. Ka nolh rih lai. Bawipa nih a herh tiah va ti ko u. An va kal i Jesuh nih a chimh hna ning tein cun zeizong vialte an va hmuh. Laa fate cu an phoih lioah khan a ngeitu nih zeicahdah nan phoih tiah an ti hna. Annih nih Bawipa nih a herh tiah an leh hna i laa fate cu Jesuh sinah khan an ratpi. Cun laa cungah a puan an danh i Jesuh an citter. A kalnak ah khan lam ah puan kha an phah. Jerusalem khua kha a hei naih i lam cu Oliv tlang in chuk a vun zuannak ah khan a zultu mibu nganpi nih cun an hmuhmi thil thil lianngan vialte ruangah Pathian cu an lawmh i aw fak piin an thangṭhat. Bawipa min a rami cu siangpahrang cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Vancung ah daihnak um seh law Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Cun mizapi cungah cun Farasi mi cheukhat hna nih Jesuh cu an hun thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna an daih ahcun lung hrimhrim an au lai tiah a ti. Kan zate ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah a pakhatnak bik ah number one ah chim ka duhmi cu la fate hi zei ruangah dah an hren ti si ahcun tinhpiakmi ngei in Bawipa nih a rak chuahter ruangah a si. Jesuh nih ai cit te lai, Jesuh nih sum ai cit lai, sunparnak in Jerusalem ah a luhpi te lai ti hi Satan nih a rak theih ruangah hi la fate a ngakchiat ka tein hren a rak si. Cu ve bantukin tuzan ah thazaang pek kan duh. Bawipa nih tinhpiakmi an nei ve. Pathian fadawt, nihin ni ah zei ruangah dah Satan nih a kan hren tawn ti si ahcun Bawipa nih tinhpiakmi a kan nei i Bawipa nih sunparnak in nangmah le keimah cit i khuakip ah khuapi kip ah khuate kip ah le Bible siang kip ah Khrihfabu kip ah siseh cozah zung kip ah siseh NGO zung kip ah siseh sianginn cacawnnak zung kip ah siseh kha bantuk cozah inn kip zongah khan Bawipa Jesuh nih a sunparnak he luhpi ding kha a tinhmi a kan neih caah nihin ni ah hin Satan nih a lamkip in a kan hrennak si. Zohhmanh Bible chungin ka khuaruahar tuk. Exodus chung kan hmuhmi cu Moses a chuah lio ah hin Pharaoh nih Egypt ram ah Hebrew pa vialte kha a thah hna ti kan hmuh. Zeiruangah dah Pharaoh nih Hebrew pa vialte hi Moses a chuah lio in a rak thah hna ti si ahcun hihi thlarau thil si. Satan nih a rak fiang tuk. Satan nih Moses a chuak lai ti rak theih tuk. Satan a fian tukmi cu Moses hi ka thah lo ahcun Egypt ram i saltangmi Hebrew miphun vialte hi sal luatnak in a chuahpi hna lai i Kanaan ram Bawipa nih a kamhmi hna thluachuah ram ah a luhpi hna lai ti kha Satan nih a rak theih tuk ruangah Moses a ngakchiat ka tein Pharaoh nih Egypt ram mi ngakchia vialte ngakchia pa vialte kha rak thahnak hna si. Satan nih cun Pathian ram a kauhtertu chuah he a duh lomi si. Satan nih cun Pathian pennak Pathian pennak a kauhter i Satan pennak a hrawktu minung kha a duh hna lo i a ṭem khun hna, a ral khun hna. Culawng silo kan Bawipa Jesuh chan ah kan zoh hmanh. Bawipa Jesuh a rak chuah lio ah hin Satan nih a hnah chuah tuk. Zeiruangah? Jesuh hi ka thah lo si ahcun ni na khat ahcun vawlei cung misual vialte hi a tlaumi vialte hi Pa Pathian sin a kirpi hna lai, zungzal nunnak a pek hna lai timi kha Satan nih a theih tuk ruangah Jesuh a rak chuah lio ah hin Herod hmangin Rom pennak ramtang i a ummi vialte kum hnih tang ngakchia kha a rak thah hna a rak thah hna nak si. Satan nih cun Pathian pennak fek tein a dirtertu, Pathian ram a kauhter i Satan pennak a hrawktu minung hi Satan nih cun kan ngakchiat hrimhrim in a rak kan ral timi hi a pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pakhatnak chim ka duhmi cu Bawipa nih timhpiakmi a kan nei. Cu ve bantukin Bawipa nih timhpiakmi an neih caah Satan nih Moses bantukin le kan Bawipa Jesuh bantukin hremmi kan um kho men. Keimah ka nunnak tete ka van khang ta lai. Kei hi ka chim lengmang bantukin tang cheu ka kai kum nga ka rum kum nga kum ruk ka sin zuk hmawm a tuah cangmi ka si. Zuk hmawm ka tuah tang li ka kai in ka sayapa he zu kan ding ṭi cang. Tang riat tang kua tang hra lebang cun ka kaa chung hlan thi chuak cang. Cun Bible sianginn kum kua kum hra ka kai, India ram ka kai zong in zu ka ding peng, zu hi ka thlah kho lo. Zu hi kai phiat khawhnak ah ka thlah khawhnak hnga ding caan ni thum ni sarih rawl ka rak ul hi tam tuk. Cun mah le mah i nawnnak ding zong in Satan nih a lamkip in hrawh a rak ka timh. Cu lawng si lo, tifenhnak in maw a lamkip in Satan nih zu le san a rak ka hren hrawh a ka timh ko nain a ka hrawk kho lo. Zei ruangah Bawipa dawtnak a vel thawngin le Thiang Thlarau bawmhnak thawng cu hrennak vialte cun a ka phoih i nihin ni ah Satan pennak a hrawk i Pathian pennak a kauhtu dingah Bawipa Pathian nih santlai lo pa zong a ka dirter. Zei ruang dah ka ngakchia tein zu hna ka rak din? Zei ruang dah ka innchungkhar ah piahtana chim atu zan ah ka chim rih lomi tete a hnu ah ka khan te lai i tuzan ah nan hmai ah ka chim khawh lomi innchungkhar piahtana vialte siseh, zu le san siseh, thi le lonak a lamkip in Satan nih a rak ka hren. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tinhpiakmi a ka neih caah nihin ni ah nan hmai ah thawngṭha ka chim khawhnak a si. Pathian fadawt nang zong hika zawn ah Jesuh nih cit a duh tukmi la kha Satan nih a theih ruangah khan a hlan kan tein cu la cu rak hren si bantukin nangmah zong hi Bawipa nih timhpiakmi an nei caah Satan nih zu le san an hren khawh men. Nu le va ṭang ṭhennak in an hren khawh men. Na nu le na pa an na ṭhen i cu lungretheihnak lungfahnak nih hrenmi nang um maw? Zawtnak, cancer zawtnak, kauh zawtnak, thiri fahnak, sibawi te nih hmuh khawh lomi zawtnak in hrenmi nang um maw? Bawipa Pathian nih timhpiakmi an nei ruangah kha vialte khan Satan nih an hrennak si. Tuzan ah Bawipa Pathian nih phoih an duh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian fadawt, na nu le na pa sinin dawtnak nganpi ai ruahchan nain dawtnak nganpi a hmu lomi nang um maw? Kan i palh ruangah si. Tuzan ah thazaang pek kan duh. Na nu le na pa sinin dawtnak tlawmte rak i ruahchan. Na nu le na pa kha sual phaw hlah. Lekfa na si ruang zongah na nu le na pa sual phaw hlah. A ngaingai cun Pathian fa na si, Pathian chungchuak na si. Na nu le na pa hmangtu in hi vawlei ah na chuak si. Kan pa taktak cu Bawipa Pathian si cu. Hallelujah. Luka thawngṭha dal thumnak rak zoh. Adam pa cu Bawipa Pathian si. Johan, Johan, Johan thawngṭha a ngan pakhat zongah khan kannih cu Pathian fa kan si. Vawlei phung hrin ning si loin Bawipa Pathian hrimhrim hi kan pa si ti. Kuatkhat Johan a ngan pathum a me pakhatnak zong zeidah kan hmuh. Bawipa nih a kan dawt ning in ruat mat a fa tiah auh kan sinak cu a fa hrimhrim pei kan si cu ti. Caan tampi cu kan nu le kan pa sinin dawtnak nganpi kan ruahchan. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian sinin cun dawtnak hme te lawng kan ruahchan. Kan u le kan nau pawng kan minung sinin dawtnak nganpi kan ruahchan. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian sinin dawtnak hme te lawng kan ruahchan. Cu ruangah tuzan ah thazaang pek kan duh. Bawipa Pathian sinin dawtnak nganpi ruahchan law na nu le na pa na pawngkam minung mang kan dawtnak hme te lawng rak ruahchan cang. Zei ruangah Bawipa Pathian cu kan pa a chungchuak kan si caah a si. Cu ruangah Bawipa nih timhpiakmi an nei ruangah Satan nih a lamkip in a rak na hrennak si. Tuzan caan ah zawtfahnak in hrenmi nang um maw? Sibawi te nih zawtnak theih ti lo in hrenmi nang um maw? Tuzan caan ah kei cu Bawipa nih a ka daw ti lo tiin hrenmi nang um maw? Cu ruahnak hmaan loin tuzan caan ah lungdonghnak, lungretheihnak in hrenmi nang um maw? Tuzan caan ah ṭihphannak in hrenmi nang um maw? Kei cu lekfa ka si. Kei cu hi vawlei cungah chuahchan, chuahchan ka nei lo tiah hrenmi nang um maw? Tuzan ah thazaang pek kan duh. Chuahchan na ngei. Chuahchan ngei in Bawipa nih an chuahter. Pathian fadawt, zu te le va te hmanh khi aw. Bawipa nih timhpiakmi ngei loin an zuang i an na chok lo dawhaw. Saram lakah a me bik hngerhte hmanh tinhmi ngei lo nai chok lo. Bawipa nih tinhpiakmi an nei. Hika zawn tuzan ah ka rak relmi la fate zong hi zei ruangah dah hren si? Jesuh nih ai cit lai i sunparnak he Jerusalem ah a lut te lai ti kha Satan nih a theih ruangah hi la fate a hrennak si. Zoh law mi cu lawng si lo zei ruangah dah Moses kha a rak chuah lio ah khan Pharaoh nih khan Egypt ram a uknak tang i pa vialte Hebrew pa vialte ka thah hna. Satan nih pei fian tuk cu Moses hi a chuah ahcun amah hmangin Egypt saltangmi vialte a chuahpi hna lai. Kanaan ram ah Pathian tinhpiaknak hmun ah thluachuah hmun ah a kalpi hna lai ti kha Satan nih a hmuh ruang cun pei Moses a chuah lio zongah Satan nih a ramkip in hren ai tim i thah ai tim kha. Jesuh a chuah lio zong kha ruat hmanh. Zei ruangah dah Herod nih kan kum hnih thang ngakchia vialte ka thah dih hna. Jesuh a chuah cun vawlei mi vialte zungzal nunnak a pek hna lai. A tlaumi vialte Bawipa Pathian sin a kirpi hna lai timi kha Satan nih a theih tuk ruangah pei Jesuh zong he chati a lamkip in hrennak a rak tongnak si cu. Culawng silo pakhat ka lak rih manh lai. Zei ruangah dah Joseph hi Satan nih a rak hren? Zei ruangah dah a chungchuak, a thisen chuak a u le nih horkuang an rak thlak? Culawng silo ka nu, ka pa, ka u, ka nau tiah bochannak um lo Egypt sal ah khan a zuar. Egypt sal a tan hnu hmanh ah Egypt thong vialte lakah a thuh biknak a thuh biknak thong chungah zei ruangah dah Satan nih a lamkip in kha vialte Joseph nih a rak ton, kha vialte hrennak kha rak ton ti si ahcun Satan nih a hngalh. Joseph i a upat tikah cun Bawipa Pathian nih a hman lai i a u le nau vialte, a chungkhar vialte a chanhchuah hna lai i zum lotu ram a simi Egypt ram tiang mangṭam a tlun tikah a cawm khawh te lai ti kha Satan nih a rak theih ruangah dawh Joseph kha hrawh a rak duh, a rak ṭemnak si cu. Satan nih cun a theih tuk. Thlarau mangṭam a tlung te lai i a u le nau vialte zong a cawm hna lai. Cun zum lotu zong thlarau ti rawl a pek khawh hna lai ti kha Satan nih a theih ruangah khat tluk khan Joseph kha a rak temtuarnak si. Pathian fadawt, nangmah zong zei ruangah dah na ngakchia te na nu le na pa na ṭhen? Na nu le na pa na ṭhen ruangah na nu le na pa sawl phu hlah. Satan nih an ṭemnak cu zei ruangah Bawipa nih timhpiakmi an nei. Nangmah hmangin Pathian ram kam ram kauhter a duh, Satan pennak hrawh a duh ruangah a si. Na ngakchia tein pum tlamtling lomi na um maw? Kei cu ka pum tlamtling lo ee tiah hawi hmai a chuak ngam lomi na um maw? Thazaang pek an duh. Na pum tlamtlin lo zongah Bawipa nih timhpiakmi an nei. Cu lawng si lo, ngakchia tein zawtfahnak nih ni tiang cancer zawtnak in ṭemṭawnmi nang um maw? Kauh zawtnak, thiri fahnak, sibawi te nih zawtnak hngalh lomi zawtnak rirem in ṭemmi nang um maw? Zei ruang dah kha ṭemmi na si? Bawipa nih timhpiakmi an neih ruangah a si. Bawipa nih a sunparnak langh ding ca an thim ruangah Satan nih an hnahchuah kha vialte ṭemnak si. Atu ah sungzatlaknak a tongnak in ṭemmi nang um maw? Lungdonghnak in ṭemmi nang um maw? Kei cu Bawipa Pathian nih a ka daw bal ti lai lo tiah lunghrinhnak in ṭemmi nang um maw? Tuzan ah Bawipa Pathian nih a kan phoihpiak hrimhrim lai. Kha vialte na tonnak kha Bawipa Pathian nih timhpiakmi an nei ruangah na rak tonnak si. Hallelujah! Mah tin na ti men lai. Sia, kei cu la la te kha cu ka zom Bible chung na relmi la te kha cu phoihtu nei cu ta. Kei cu phoihtu ka nei lo na ti men lai. Ka zawtnak, lungfahnak, ngaihchiatnak, hi vialte nupa ka ngeih lonak, lekfa ka sinak, ka zawtnak hrihram vialte, vawlei taksa duhnak, pumsa duhnak, game in ṭem ka simi, video zatlan video ṭhalo zoh duhnak in ṭem ka simi vialte phoihtu ka nei lo na ti men lai. Pathian fadawt thazaang pek ka duh. A luancia kum thong nih Calvary vailam cungah Jesuh nih an phoih dih cang. Chiatsernak ṭemnak in Jesuh nih an phoih dih cang. Aya Isaiah 53 ah an tuknak mavual ah nan dam cang ti lo ma? Na zawt na fahnak vialte zong a luancia kum thong nih a Calvary tlang ah an phoih dih cang. Na sifahnak, na ngakṭah, na ngaihchiatnak vialte zong, na lungretheihnak vialte zong an tuarpiak dih cang. Jesuh nih an phoih dih cang. Ngakṭah na sinak zong an phoih, lekfa na sinak zong an phoih cang. Na sifahnak vialte zong an phoih dih cang. Zawtnak hrihram vialte, game nih an suainak, video ṭhalo nih an ṭemnak vialte, Satan nih a lamkip in an ṭemnak vialte zong Bawipa Jesuh nih a luancia kum thong hnih ah Calvary tlang ah an phoih piak dih cang ti thazaang pek kan duhmi si. Hallelujah. Cu tikah la an ṭemmi te cu Jesuh nih va phoih u ti hna, a bia ning tein an va phoih. A bia ning tein an phoih, an phoih dih le cangka in zoh hmanh thazaang pek an duh. An phoih dih le cangka in a a hri ṭemnak in a luat cang ko hi teh tiah a duhnak poah la kha an kalter lo. Ṭemnak hi na luat cang ko, a poi ti lo, na duhnak poah la te va vak an ti lo. La cu Jesuh sinah an kalpi i Jesuh nih ai cit i Jerusalem khua chungah a lut ti kan theih bantuk Pathian fadawt khamhnak na hmuhmi hi na duhnak sual sual vialte tuahnak license ah Bawipa nih a kan pekmi si lo. Khamhnak zungzal hell mei hrem kan sinak Bawipa nih a kan phoihnak cu amah sin kal ding le amah nih cit ding ah pei khamh kan si cu. Bawipa Pathian nih a nunnak a pek hi vanram kainak tiang lawng si lo, vawlei cungah amah nih cit dingah sunparnak he khuakip lut dingah khuate kip lut dingah Bible sianginn ah Khrihfabu ah cozah cozah inn ah zung ah luhpi awkah pei Bawipa Pathian nih a kan phoihmi si cu. Khamhnak hi vanram kainak tiang lawng si lo, hi vawlei cungah amah Bawipa Jesuh nih cit dingah pei nangmah le keimah hi phoih kan si cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A zultu hna nih a la te phoih na si cang, na duhnak paoh va kal an ti lo. An phoih le khoika an kalpi, Jesuh sinah an kalpi ti kan hmu. Pathian fadawt kan luatnak khamh kan sinak hi kanmah duhning paoh in umnak si lo. Bawipa Jesuh nih cit a kan duh ruangah a kan phoihmi si timi hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah zoh hmanh law, a pathumnak ah la an phoih an kalpi cuahmah lio ahcun a neitu nih zei ruangah nan la nan phoih ti. Sihmanhsehlaw ka zawn ka duh tukmi cu Zultu hna nih an timi cu Bawipa nih a herh an ti. Bawipa nih a herh an ti le cangka in a neitu pa kaa khat hmanh a holh ti lo. Cutete cun Jesuh sin an kalpi. Tuzan ah hin na fanu na fapa Bawipa nih a herh. Na u na nau Bawipa nih a herh. Nan chungkhar ning tein Bawipa nih an herh hna. Zei ruangah nanmah kha cit an duh hna. Nanmah hmangin Bawipa Jesuh cu Jerusalem ah sunparnak a luhter bantukin na Khrihfabu ah nanmah innchungkhar hmangin Jesuh nih cit an duh hna sunparnak luhter sunparnak he luh a duh. Khrihfabu lawngah ma si hlah ee cozah zung zongah Bawipa Jesuh luh a duh cang. Cu lawng si lo, cacawnnak, vawlei lei cacawnnak, fimthiamnak, college, university vialte ah Jesuh luh a duh cang. Khuapi kip ah, khuate kip ah Jesuh a luh duh cang. Cu ruangah Bawipa nih tuzan ah an herh hna. Na fanu na fapa Bawipa nih a herh. Pathian fadawt zoh hmanh atu na umnak ram nih khan na umnak ram nih khan kan chimh lai. Na umnak ram president nih khan tamara nih khan nan fanu nan fapa hna nan nu le nan pa hna ka rian ṭuan dingah ka herh hna ti sala zeitluk in dah nan lawmh hnga? Kan nolh rih lai. Na umnak ram miphun president tamara nih khan nan fanu nan fapa nan u nan nau hna hi ka rian ṭuantu dingah ka herh ti sala zeitluk in dah nan lawmh lai. Sihmanhsehlaw tuzan ah thazaang pek kan duh. Vawlei bawi menmen si lo lei le van a sertu Pathian nih an herh. Nangmah cit an duh. Nangmah hmangin Khrihfabu kip ah luh duh cang. Nangmah hmangin Bible sianginn kip ah luh duh cang. Nangmah hmangin khuate khuapi kip ah Bawipa Jesuh luh duh cang. Nangmah hmangin aw dawr zongah luh duh cang. Bar zongah luh duh cang. Pathian fadaw Bawipa nih hman an duh tuk cang. Bawipa nih an herh. Ka nu le ka pa hna, fanu fapa ngeimi vialte hna, tuzan ah thazaang pek kan duh. Nan fanu nan fapa vialte Bawipa Jesuh nih a herh hna. Bawipa Jesuh sinah kalpi hna u. Minung tampi nu le pa tampi cu an fanu an fapa an hrin ṭhan le cangka in Bawipa Jesuh sinah an kalpi hna i an kum te hi no hmanh seh kum 20, kum 20 le kum hnih, kum 20 le kum thum, kum 30 minung an si nain Bawipa nih khuaruahhar hman cang hna. Khuakip ah luhpi hna, Khrihfabu kip ah luhpi hna, cozah zung kip ah luhpi hna, Bible siang kip ah luhpi hna, anmah hmang in ṭhaknak a tuah cuahmah. Hi lio caan na fanu na fapa hi Bawipa Jesuh sinah kalpi. Zeiruang dah nu le pa na ṭhut sawhsawh, rek el hau, rak el hau. Fanu fapa ngeimi vialte thlarau ram ah hngilh caan si ti lo, rak el hau. Isaiah 52 ah zeidah kan hmu? Maw Zion fanu i hlau, i hlau ti bantukin atu caan i hngilh caan si ti lo, i hlauh caan si cang. Nai bualnak khan leidip lak nai bualnak khan tho a ti. Nihin ni ah vawlei taksa duhnak, zawtnak vialte, phone chung i a rami game siseh video ṭhalo vialte nai bolhnak khan tho cang. Bawipa nih keimah nih kan thawh lai ti lo, nangmah tein tho ti. Leidip nai nehmi vialte khan nangmah tein i hning a ti bantukin nihin ni ah leidip cu zeidah si? Zukmawm a thuarhnawmmi vialte, khuaruahnak ṭhalo vialte, vawlei par tlanh duhnak vialte, na zawtnak vialte, leidip vialte kha an hning cang. Bawipa nih keimah nih kan hngilh lai ti lo, nanmah tein hning u ti. Pathian fadawt ka nu le ka pa hna a hngilh caan si ti a hlau cang u. Kan hnu zarh ah ca ka relmi nih ka thinlung ah ka tongh tukmi cu voikhat cu pa fa hna pahnih US ram ah si a state cu ka theih ti lo caah ka van clear kho ti lai lo i picnic ah an kal i an pa fa tein voikhat cu a pa a ba tuk ruangah thingkung tangah it. Cu lio ahcun a fapa ngeihchun a dawt tukmi cu zeidah tuah ti si ahcun a pa ai hngilh tikah palep le va a zuangmi kha a dawi a dawi hna a donghnak ah lungpang in tla. A pa cu nazi pathum hnu ah a van na hloh tikah a pa ai hloh le cangka in a ruahmi ai ṭhak le cangka in ruahmi cu ei ka fapa khoika dah um hnga timi khua ruat. A ngaihchia tuk a fapa van kawl tikah lungpang ah rak tla thi diam cang. Zei ruangah a pa ai hngilh caah a fapa lungpang rak tlaknak si. Nu le pa vialte na hngilh hlah. Na hngilh ruangah thlarau ram na hngilh ruangah fanu fapa lungpang an tla dih cang. Fanu fapa Satan nih a fir dih cang hna. I hlau. Fanu fapa na Satan nih hri a ṭemmi hna kha phoihpiak hna le Jesuh sinah kalpi cang hna. Na fanu na fapa game nih a ṭemmi hna, zu le sa vawlei therpa nih pumsa duhnak, zawtnak fahnak nih a ṭemmi hna kha phoihpiak hna law Khrih sinah kalpi caan a cu cang. Hallelujah! Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Nu le pa hna nan fanu nan fapa ṭemmi vialte phoih law Jesuh sinah kalpi cang hna. Jesuh nih anmah cit a duh tuk cang hna. La cu Jesuh nih ai cit i Jerusalem khuapi chungah a luh bantukin nan fanu nan fapa hi sianginn an sianginn ah khan dawh Jesuh nih luhpi a duh hna cu cit a duh hna cu. Zohhmanh a ra laimi ah cun tangriat tangkua hna zong kha zohhmanh tangriat siangngakchia minung pakhat ruangah sianginn vialte cozah sianginn zong a ṭhangh te lai rak zoh u. Cozah sianginn vialte khi Bawipa nih nan fanu nan fapa hmang in ai cit lai a ṭhangh te hna lai. University kip khi nan fanu nan fapa ai cit hna lai a ṭhangh te hna lai. Pastor le Evan lawnglawng hi maṭhangtu kan si ti lai lo. Bawipa Jesuh nih ai citmi hna hmang in cu hna hmang cun Bawipa nih ram a ṭhangh duh cuahmah cang. Cu ruangah nan fanu nan fapa hremmi hna kha phoih hna u law Jesuh sinah kalpi hna u. Marka a ngen 11 pahra nak ka duh tukmi cu voikhat cu nu le pa tampi nih Jesuh kha an hmuh tikah an nu le pa zeimawzat nih an fale kha Jesuh sinah an kalpi hna. Jesuh sinah an kalpi hna tikah zultu nih hey hna nan nok kal u ngakchia cu zei nan ratpi hna ti an ṭhawl hna. Sihmanhsehlaw Jesuh a thinhung. Zei ruang dah nan ṭhawl hna khana kha ngakchia ka sinah ratpi hna u ti. Jesuh sin an ratpi hna. Jesuh nih a mui hna ha set tiah thluachuah hna. Pathian pennak cu hi bantuk ngakchia ca an pei si cu ti. Pathian fadawt na fanu na fapa Jesuh sinah kalpi hna. Jesuh nih pom hna seh, cawi hna seh, mui hna seh, thluachuah pe hna seh. Jesuh nih an ngakchia tein i cit hna seh law an kalnak hmun poah ah Bawipa nih sunparnak langhter cang seh timi hi tuzan ah fakpi in thazaang pek kan duhmi si. Na fanu na fapa na hngilh tak caan sau tuk cang. Na nu le na pa na hngilh tak caan sau tuk cang hna. Na chungkhar na miphun na hngilhter a sau tuk cang hna. Atu i hlau law an ṭemnak hri vialte ka phoih la Jesuh sinah kalpi hna ti thazaang fak pin kan pek duhmi cu si. Zohhmanh ka duh tukmi cu cu la te cu Jesuh nih ai cit i Jerusalem khuapi ahcun sunparnak he lut i mi vialte nih sunparnak an pek, puan an phah piak, puan hmangṭhia dawhdawh, pangpar an phah piak. Pathian min in a rami cu Bawipa nih thluachuah pe ko seh tiah mi vialte nih an thangṭhat. Pathian fadawt atu kan Bawipa Jesuh hi khuakip ah luh duh cang, khuakip ah luh duh cang, khuate kip ah luh duh, khuapi kip ah luh duh, Khrihfabu kip ah luh a duh cang hi. Cozah sianginn kip ah luh duh, NGO kip ah luh duh, cozah zung kip ah luh a duh. Cucaah a luh khawhnak hnga ding caah nangmah an herh. Nangmah an herh, nangmah kha cit an duh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu kan chimh na Khrihfabu chung lawngah, biakinn chung lawngah revival um ti lai lo rak zoh te u. Cozah sianginn kan fale cozah sianginn kainak hin revival um te lai. Zei ruangah siangngakchia kha Jesuh nih ai cit te hna lai caah nu le pa nih Bawipa Jesuh sinah an kalpi hna lai i cu an fanu an fapa cu Jesuh nih ai cit hna lai. Cozah sianginn ah Bawipa nih ṭhanghnak a tuah te lai zo. NGO zung kip zongah Bawipa nih ṭhanghnak a tuah te lai. Cozah zung kip zongah ṭhanghnak a tuah te lai. Zei ruangah Jesuh nih ai cit hna caah a si. Tuzan ah fak in thazaang pek kan duh. Tuzan ah Bawipa nih cit an duh. Na fanu na fapa cit duh, na nu le na pa cit an duh. Nanmah mang in khuakip khuate kip ah Bawipa Pathian he lu a duh cang ti he fak pin thazaang pek an duhmi hna si. A hramthawk in ka kir ṭhan lai. Zei ruangah dah hi la fate hi hren a rak si? La fate hren a rak sinak cu Satan nih a rak theih tuk. Satan nih hin Jesuh nih ai cit hrimhrim te lai ti a rak theih ruangah a chuahka tein a rak hrenmi ka si. Cu ve bantukin Jesuh nih nangmah le keimah zong tinhpiakmi a kan, a kan nei i a kan hman te ding, nangmah le keimah a kan cit lai i nangmah le keimah hmangin kan kalnak hmun kip ah, zung kip ah, sianginn kip ah, NGO kip ah, zalam tlang ah, chawdawr kip ah ṭhaknak a tuah, a sunparnak a langh te ding kha a theih ruangah na ngakchiat ka te na rak na hrennak si. Tuzan in zawtnak hri hram in hremmi nang um maw? Cancer zawtnak, kauh zawtnak in hremmi nang um maw? Kei cu Bawipa nih a ka daw ti lai lo ti a hremmi nang um maw? Nu le va ṭang ṭhennak in hremmi nang um maw? Kei cu lakfak pei ka si cu tiah hremmi nang um maw? Kei cu Bawipa nih a ka hmang kho bel lai lo tiah hremmi nang um maw? Lungdong tuknak mah le mah hri awh duhnak in hremmi nang um maw? Kha vialte kha zei ruang dah na ton? Satan nih an hnah chuak tuk. Pathian pennak na kauhter te lai ti kha Satan nih a theih ruang an hnah chuah tu an hrennak si. Tuzan ah Bawipa nih an phoih cang. Kha na rennak vialte khan Jesuh min in phoih cang. A luancia kum thong ni lio an phoih cang. An tuknak ma vual na dam cang si lo maw? A inmi dantatnak in chiatsernak in kan luat cang si lo maw? Na lungretheihnak, na sifahnak in, thlarau na ngakṭahnak in an phoih cang si lo maw Bawipa nih? Zeizong vialte in Bawipa nih a kan phoih cang. Moses zong kha zei ruang dah ngakchiat lio te ah khan Faro nih khan kum nih ngakchia pa vialte Hebrew pa vialte ka thah hna. Satan nih a theih tuk te. Moses i a ṭhen ahcun ka thah lo ka thah khawh lo si ahcun Egypt ram i Hebrew vialte saltannak in a luatpi hna lai i Kanaan ram bawipa timhnak hmun ah a kalpi hna lai ti theih ruangah pei Faro nih khan Moses thah a rak timh i Hebrew mi vialte ka rak thahnak hna si cu. Cucaah nangmah zong na ngakchia tein na tonmi zawtfahnak, na nu le na pa na ṭhenmi te hna, Maw na pa nih an kaltak hna silo maw na nu hna nih an kaltak hna zawtnak in Satan nih an ṭem hna thah an timh lungretheihnak mah le mah hri awh duhnak in sianginn kai zongah hawi bantukin tangka sponsor na neih lo ruang na kai kho lo lungdonghnak in hremmi na si ko lo maw zei ruang dah hremmi na si na nu le na pa na pawngkam mawhphur hlah Bawipa nih timhpiakmi ngan tuk an neih ruangah Satan nih a theih ruang an hremmi si a luancia kum thong nih lio ah Bawipa Jesuh nih Calvary vailam cungah an phoih cang timi tuzan ah thawngthanh ka duhmi si. Sihmanhsehlaw cu hla la an hrenmi cu an phoih dih le cangka lawng in a za lo kha. Na duhnak ka paoh kan na phoih cang va kal cang an ti lo Jesuh sinah an kalpi bantukin Pathian fale hna nan fanu nan fapa ṭemnak an poihmi vialte Jesuh sin kalpi hna. Na chungkhar vialte zong Jesuh sin kalpi hna. Jesuh nih cit ai duh hna. Nanmah na u na nau na innchungkhar na fanu na fapa hmangin Bawipa Pathian nih khuakip khuate kip Baibal sianginn kip cozah zung kip cozah sianginn kip chawdawr kip ah Bawipa Pathian nih a sunparnak he luh a duh cang. A pathumnak zei ruangah dah a neitu nih la cu nan phoih ti a pathumnak a timi cu a zultu hna nih Bawipa nih a herh ti ka chim rih lai. Na umnak ram miphun President Biden hna nih khan US ummi pawl Biden nih na fanu na fapa na u na nau kha na nu le na pa kha inn rangpi rian ṭuan dingah ka duh hna rak ka pe ka herh hna tina sa nai lawm tuk lai. Sihmanhsehlaw tuzan ah thawngthang kan duh Biden menmen vawlei bawi menmen si lo lei le van a sertu siangpahrang Pathian zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian nih na fanu na fapa a herh hna na nu le na pa a herh na u le na nau a herh cu ruangah Bawipa Jesuh sinah kalpi dih hna hau Bawipa Jesuh sinah hruai hna hau Marka ngan pahra kan hmuh si lo maw? Nu le pa tampi nih an fanu an fapa kha Jesuh sinah an ratpi si lo maw? A zultu hna an thinhung, kal u hna an hnok an ti. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh a thinhung. Zei ruang dah nan ṭhawl hna? Nan fanu nan fapa kha ratpi hna u ti. Jesuh nih ai pom cawi hna, thluachuah a pek hna. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Cu ve bantukin nu le pa hna, Jesuh nih na fanu na fapa kha a mui khawh nakhnga, ai cit khawh nakhnga Bawipa Pathian sinah rak kirpi ti hi fakpin thazaang pek kan duh. Pathian fadaw, na chungkhar ah na dawt tukmi na fapa hna, sorry si, na chungkhar ah na dawt tukmi na u na nau hna thi cu lo ah a thimi nang um maw? Thazaang pek kan duh. Nangmah hmangin Satan pennak hrawh duh i Pathian nih a pennak kauhter a duh ruangah na u na nau thih le lohnak in Satan zong nih an hren khawh men si. Mah na tonmi ruangah khan Bawipa sual phu hlah, minung zong sual phu hlah. Zei ruangah nangmah cu Pathian fa na si. Bawipa nih timhpiakmi an neih ruangah kha vialte na rak tonmi si. Sihmanhsehlaw kha vialte na rawk kho lo tu zan hi thawngṭha na ngai. Zei ruangah Bawipa nih tinhpiakmi an nei an dawt tuk ruangah a si. Cu la te cu Jesuh sin an kalpi. Jesuh nih ai ci te Jerusalem ah sunparnak he luh bantukin Bawipa Pathian hi ramdang Western ram Europe ram vialte vawleicung ram vialte ah luh a duh cang. Khuate kip ah luh duh, khuakip ah luh duh, cozah zung kip ah luh duh, Bible siang kip ah luh duh, cozah sianginn kip ah luh duh, NGO kip ah luh duh, chawdawr kip ah, zalam tlang kip ah luh a duh i kal a duh cang ca hin Bawipa nih ang her. Bawipa nih ang her. Bawipa Jesuh nih rak a cit cang seh. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk. Zei ruangah dah Joseph ka hren a rak si? Satan nih a theih tuk ter. Joseph hi ka hren lo ahcun, ka hrem lo ah, ka thah lo ahcun amah nih a u le nau a chungkhar vialte a chanhchuah hna lai i zum lotu Egypt ram vialte zong a chanhchuah hna lai. Luatnak a pek hna lai ti a theih ruangah Joseph a temtuar tuknak a si. A u le nih an hlawt, horkuang ah an thlak, an zuar, sal ah an zuar, sal a cuang. Lo man si lo, a thuh biknak hmun ah thong a tla rih. A sual lomi an puh. Kha vialte a tonnak kha Satan hrennak lawngte si cu. Zei ruangah? Joseph cu Bawipa nih a tinhpiakmi cu a innchungkhar le zum lotu Egypt ram vialte vawlei pumpi thlarau mangṭam a tlun tikah cawmtu ding a chuahter lai ti kha Satan nih a theih ruang kha vialte harsatnak ṭah aihramnak vialte kha a rak tonnak si. Pathian fadaw, na chungkhar ah na zawtfahnak, na lungretheihnak, nu le va ṭang ṭhennak, na nu le na pa an ṭhennak zong siseh, atu ah a lam kip in Satan nih an ṭennak vialte ho Joseph bantukin Bawipa nih timhpiakmi an nei. Atu thlarau mangṭam a tlun cuahmah lio hin nangmah hmangin na chungkhar ah thlarau rawl pek a duh hna caah a si. Na Khrihfabu ah inn cit in thlarau rawl pek a duh hna caah a si. Khuakip khuate kip ah khuapi kip ah nangmah hmangin luhpi thlarau rawl pek a duh hna caah a si. Cozah zung kip, Bible sianginn kip, NGO kip ah zalam tlang chawdawr kip ah nangmah hmangin revival put a duh i thlarau ti rawl pek a duh hna caah Satan nih an hlennak si. Satan nih an hrennak si. Sihmanhsehlaw a luancia kum thong hnih lio ah Bawipa nih an phoih dih cang. An phoihnak atu Bawipa nih nangmah cit dingah an herh cang. Atu ah Jesuh sinah rak kal cang. Bawipa Pathian sinah rak kir cang. Bawipa nih nangmah hmang khuakip zeizong vialte kip ah lut cang seh. Tuzan kan chim khawhmi cu atu thla ka cam lai i nan zawtnak nan fahnak hrenmi lungretheihnak kei cu Bawipa nih a ka daw ti lo in hrenmi Pathian fadawt Bawipa nih an dawt. Bawipa nih an dawt tuk. Zohhmanh, Bawipa nih an dawt tuk ning hi a thisen dor khat hmanh tang lo na caah a thlet dih cang. Gain thisen nih cun bakam hlun ah Gain Abel thisen nih cun a thisen kha zeitin a upa Gain nih a thah tikah vawlei in van ah maw Bawipa ka upa Gain nih a ka thah cu ruangah mit caah mit ha caah ha namtong caah namtong ka upa kha rak that ko rak lehrul ko tiah vawlei in chati Abel thisen nih Pathian auh. Sihmanhsehlaw Calvary lang in Calvary vailamtlang in Jesuh thisen au ve. Maw ka pa an sualnak vialte ka ngaihthiam cang hna. Hi vawlei misual vialte rak that hna, rak nawng hna, hell ah rak thla hna ti lo. An sual vialte ka ngaihthiam cang hna. Ka ngaithiam ti awk hmanh an hngalh hlan ah an sual vialte ka ngaihthiam hna. A luan cia atu hmailei an sual dingmi vialte voikhat ah za lak ka ngaihthiam hna. Ka pa ka thisen dor khat hmanh tang lo an ca ka thlet dih cang aw tiah nihin ni tiang a au. A luan cia kum thong nin tu zan tiang zong a au. Cu na aunak thaw na theih cun Bawipa Jesuh sinah rak kir. Na kum zat zong in sual law cu hi biatak na zumh ahcun Khrih thisen nih second ṭem te ah na sualnak zungzal ca an thianhpiak khawh. Cutluk cun Khrih thisen a ṭhawng. Atu ah misual mi hna khamhnak hnga ding caah a thle a ther in thisen thle ti u sulaw Jesuh thisen a nei ti lo. Thisen dawr khat mah nei ti lo Pathian fa sanan zei ruang a luan cia kum thong ni ah nangmah le keimah sualnak ca a dih umaknak in Jesuh nih a thlet dih cang. Vailam cung ka zoh a kut ai zo si lo maw? Ka fa ka thinlung dihlak ngan dawt, ka nunnak dihlak ngan dawt, ka thazaang dihlak ngan dawt, ka zeizong dihlak ngan dawt, zei hi me kan pek ti lai tiah a di umeknak an pek cang Bawipa nih an tuah piak lomi um ti lo. Cu ruangah sin ah rak kir. Voikhat te na sual ruang hin Bawipa a ngaihchia tuk lai ti na ruah. Bawipa nih an theih tuk buin an dawt tukmi na si. Satan nih na tluknak hmun tho ti hlah seh ti a henmi nang um maw? Rak tho, Bawipa nih an dawt tuk. Minung nih Bawipa kan dawtnak cu a tung a kai. Na khat ah voi nga voi ruk a cung le a tang kai lengmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawtnak cu ai thleng lo. Amah ning tein a kal zungzal ko. Cu ruangah Pathian fadaw thazaang pek kan duh. Bawipa Pathian sinah rak kir. Na nu le na pa na dawtnak hna khan Bawipa nih na nu le na pa zong a dawt hna. Nai thiang ko lo maw? Nangmah le nangmah nai dawtnak zong in Bawipa nih an dawt deuh. Na chungkhar vialte na dawtnak hna in Bawipa Pathian nih an dawt deuh. Cu ruangah rak kir cang. Pathian fadawt fapa tlau pa kha zoh hmanh. A pa ngeih zeizong vialte hal a pa nih a pek bak kha siang tein a pek le a kal. A donghnak cun miphun ramdang sinah vok rawl einak hram ah daw ei awk ngei lo in um ko kha. Sanain a pa a pa fa sinak a tlau lo. Nihin ni ah fapa tlau fapa fapa tlau bantukin a tlaumi nang um maw? Hnangam daihnak vialte a tlau dih cang maw? Mi nih ṭihzah upatnak vialte a tlau dih cang maw? Lawmhnak hnangam daihnak vialte vawlei thluachuah vialte na thlau dih sual maw? Kha vialte na thlau zong a poi lo. Pathian fa na sinak cu a tlau lo. Satan hlennak rak ka zum hlah. Pathian fa na sinak cu zeitluk na sual na palh na tlukrilh sual zongah a tlau lo. Fapa tlau pa nih cun a ngaihchih a chawva vialte thlau dih hmanhsehlaw pa, pa, a pa fa sinak a tlau lo. Nihin ni a Bawipa na zamtak ruangah na lungretheihnak, na nangamnak vialte a tlau maw? Bawipa na duhdawtnak vialte a tlau maw? Bawipa ṭam halnak na ngeihmi vialte tlau maw? Na ngaihchiah chawva vialte zong Bawipa na zamtak ruangah na thlau dih maw? Mah na thlau zong a poi lo. Fapa pa, fapa tlau pa cu a pa sinah a kir ṭhan tikah khannak let tampi in a pa sinah a hmuh ṭhan kha. Mah hlan ah zeizong vialte thluachuah rak thlau ko, na ngam daihnak rak thlau ko. Tu zan rimrim ah Pathian sinah na kir ṭhan ahcun mah nak let thong in na hmuh lai timi thazaang pek an duh. Bawipa na zamtak ruangah zawtnak fahnak damnak thlau riangmang in zawtnak fahnak ngeimi na um maw? Bawipa Pathian sinah rak kir. Na zawtnak na fahnak vialte kan damnak tuzan an pek lai. Bawipa nih an dawt tu. Cucaah atu i thla ka rak cam lai i a zaw fakmi caah thla ka cam lai. Cun pipu sin a rami chiatserhmi ruangah ṭemṭawnmi, sual thlarau nih ṭemṭawnmi, tukar rawng hi ramleng thla kan campiakmi hna, ramleng hi sabawi te nih zawtnak hmuh lomi nan tam tuk kha. Kha zawtnak hmuh lomi vialte kha sabawi te nih an damh kho lai lo. Bawipa chiti thuhmi hna mang lawng a dam lai. Zohhmanh, nihin ni ah hin degree neimi fuh caan a si ti lai lo. Rak zoh ai thok cang. Degree a ngeimi hna fuh caan a si ti lai lo. A degree kan fuh ti lai lo. Pathian nih chiti a thuhmi hna fuh caan a phan. Cu tikah degree a neimi ṭihzah upat ka pek lo si lo. A degree le a cawn a fimnak sinak pastor evan ah si ti lo. Bawipa nih chiti a thuhmi hna fuh caan atu a chuak cuahmah cang. Cu ruangah ramleng na sabawi te nih zawtnak a theih lomi nan tampi kha atu hi Thiang Thlarau umpinak ṭhawng tuk hi. Cucaah tu hi thla ka rak cam lai i cancer zawtnak a neimi, thirefah a neimi, na zawt na fahnak vialte, ṭemṭawnnak vialte tuzan ah thla ka rak cam lai. A cheukhat luak in a ra lai, a cheukhat zunpi zunpi in a ra te lai, a cheukhat nan tak a rak khit dih lai, a lin dih lai, a cheukhat nan zunte nan zunpi in a ra te lai, nan luak a ra te lai. Cu tikah Bawipa sunparnak a langhter khawhnak a langh hnga. A tangah hika zawn khamet ah a dammi, Bawipa nih a damtermi, a luak in zawtnak vialte a chuakmi, a zunte a zunpi in thi hna na rak chuak te lai maw? Kha vialte kha a tangah comment ah ca nan rak ṭial te lai. Atu live ka chim lio zong si lo, hi ka chim dih hnu ah hin a rak zohmi vialte zong Bawipa nih ka zawn ah damnak luatnak a rak tuah thuahmah te lai. Cucaah atu thlacam hram ka rak thawk lai, thlacam hram ka rak thawk lai. A zohtu vialte na zawt na fahnak rak ka tawng, nawl ka rak pek lai, nawl ka rak pek lai, na zawt na fahnak vialte rak ka tawng, na lungretheihnak vialte, zeizong vialte, ṭemṭawnnak vialte tuzan thlacamnak in Bawipa Pathian nih phoih a duh kha na mit rak ka chim thla ka cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bawipa kai lawm tuk. Bawipa ka bia ka thlah i ka bia nih damnak ka pek hna na ti. Sibawi te nih mizaw kan damternak cu si si bantukin si ṭha bik cu na bia si. Cu na bia rian a ṭuantertu cu Bawipa Thiang Thlarau si. Bawipa Thiang Thlarau atu ah thawngṭha a ngaimi, atu ah siseh hmailei a rak ngai dingmi an pawngte hrimhrim ah nangmah na um ko. Cu ruangah tuzan ah Jesuh min nawl rak ka rak pek. Hi fanu fapa chungah zawtnak fahnak vialte, zawtnak fahnak, thilri fahnak, naungim fahnak, nau ngeih khawh lonak, nu le pa nu le pa sin a rami chiatsernak, pi le pu sin a rami chiatsernak vialte, hi fanu fapa pum chungah Pathian sin a ra lomi zawtnak fahnak vialte Nazareth Jesuh min nawl kan pek. Luak in chuak dih, luak in chuak dih. Nazareth Jesuh min nawl kan pek. Luak in chuak thilri fahnak, lungmihnak, mang ṭhalo mentertu sual thlarau vialte, hi fanu fapa ṭemṭawntu vialte hna Nazareth Jesuh min nawl kan pek. Luak in chuak dih. Nazareth Jesuh min nawl kan pek. Luak in chuak, luak in chuak, zunte in chuak, zunpi in chuak, nau inn ah hrik vialte, zun zun lam ah hrik vialte, kal chungah lung vialte, zunte in chuak dih, zunpi in chuak dih, luak in chuak dih. Hallelujah, hallelujah. Aramasege baya masi masi kara baya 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 maya baya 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 rep mep mep kara bese rebe ya bia abia mosi gi bia bia homori mi gi bisi bia baya mama yesi. Hi fanu fapa chungah zawtnak fahnak vialte, ṭemṭawntu vialte Nazareth Jesuh min nawl kan pek hna. Zunte in chuak dih, zunpi in chuak dih, luak in chuak dih, thlen in chuak dih, awnnak in chuak dih. Hi fanu fapa chungah hmunhma nan nei ti lo. Hi fapa fanu chungah hmunhma nan nei ti lo. Thiang Thlarau mei in rak pha seh. A cheukhat nan kut a rak lin dih lai. A cheukhat nan pum a rak din dih lai. Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak kan hngalh khawh hi. Bawipa Thiang Thlarau bawmhnak kan hngalh khawh. Na pum a lin lai. Na kut na ke a limmi zong um lai. Bawipa nih atu zong rian ṭuan cuahmah. Hallelujah, hallelujah. Jesuh min dam cang, luat cang. Jesuh min dam cang. Zawtnak fahnak hrihhram vialte hi fana fapa chungin luak in chuak dih. Zunte zunpi in chuak dih. Lungretheihnak vialte Nazareth Jesuh min nawl kan pek, rak chuahtak dih cang u. Hi fanu fapa zawtnak fahnak vialte Nazareth Jesuh min ka ṭhial piak dih cang hna. Bawipa Jesuh kha amen, na dam cangnak amen rak la. Amen rak la. Bawipa Jesuh, Isaiah 53 cu kan hmuhmi cu an tuknak mavual ah nan dam cang ti bantukin nan dam lai ti lo, nan dam cang ti bantukin a luancia kum thong ni lo ka Bawipa Jesuh tuknak mavual i kan dam cangnak a takin Jesuh min an cungah pha seh. Jesuh min na dam, Jesuh min na luat, Jesuh min na dam. Ṭemṭawnnak vialte Jesuh min ka pha. Satan ṭemṭawnnak, sual thlarau ṭemṭawnnak vialte Jesuh min ṭhawnnak ka phoih dih cang. Jesuh min ṭhawnnak ka phoih dih cang. Kei can ka daw lo, kei cu chuahchan ka ngei lo tiah khuaruahnak hmaan lo Satan lennak vialte Jesuh min ka phoih dih cang. Jesuh min dam luat cang. Jesuh a eidinnak thawng chiatserhnak na luat bantukin zeizong vialte chiatserhnak na luat dih cang. Jesuh min dam cang. Jesuh min na dam. Jesuh min na dam. Jesuh min na luat. Jesuh min na dam. Hallelujah, hallelujah. Jesuh min in zawtnak fahnak vialte luak in chuak. Zunte zunpi in chuak dih. Jesuh min nawl kan pek hna. Zunte zunpi in chuak, luak in chuak. Jesuh min damnak luatnak kan pek hna. Ka Pa, tuzan na bia kan theihmi cung le taksa thinlung thlarau damnak luatnak na kan pekmi cungah na sinah lawmh bia ka chim. Ka Pa, kai lawm tuk. Kan nunnak kan caan tangmi vialte na kut thiang chung chan in khamhtu Bawipa Jesuh min thla kan cam ka Pa. Amen. Nan zate Bawipa in thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih a kan on ahcun thaizing zan zong atu ṭhi ah hin Bawipa nih a ka on chung paoh chim khawh lengmang ka rak na zuam te lai. Hika zawn ah hin rak zoh tawn te u timi kha thazaang pek kan duhmi hna si. Atu zong nan zawt nan fahnak a cheukhat luak in a chuakmi nan um lai. A cheukhat zun, nan zunte nan zunpi zong rak zoh te u. A cheukhat cu luak le zunte zunpi chuak lo nain Bawipa nih a damtermi zong nan um lai. A tang comment te hin Bawipa nih an damtermi kha tette rak khang te timi kha a donghnak biacah kan duhmi hna si. Nan zate Bawipa in thluachuahnak an pe hna seh. Thaizing zan nazi pakua le cheu ah hika zawn ka rak chim ṭhan te lai. Bawipa nih a kan onh ahcun kan i tong ṭhan te hna lai. Nan zate cungah daihnak um ko seh. Taksa thinlung thlarau damnak luatnak Jesuh min in pha ko seh. Bawipa nih an dawt tuk hna. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh.